Kami di batana sumurung siang salut roha ima mangaramoti hati-hati na pikiranmu nabi di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Shalom, selamat hari Minggu marihita saluhna marasawar kita di minggu sadarion marhite-hite jamita imana tersurat di Job 27 ayat 10 sahat rori ayat 10 bitu ta perutihma alayang go ibana diboto do dalakku tung sura diuji ibana ahu songon siri na pitama ahu luar say masih hoho do pattu majujur bogasna say hui hutihu do dalanna dang dung madip bilau dang dung hulau si tona naruar siap pamanganna gumulang do huraduti hata akan naruar siap pamanganna asa hangulu aku sadiri alay tahe parhata sada doang ko ibana tungi se manatuk manogang ibana jala guru lomo ni rohana do di pasau say na paujungon na do sakka ni rohana hiat taringot do ahu jala tung namaragam do akasi songoni di bagasan rohana ima alana ubahe tung tersonggot ahu maradopon bohina molo sapala hupikiri akahitir doa umida ibana nunga debata mabibiari rohaku jala nasun hidagui mabubahiyahu aidang nian ang mago rohaku anggo mida holum ni partidaku manang mida ahu sadiri pe na hinukupan ni hahulomon noain ido saatna dita saluk na nahina holongan hobar tu topik ni mingguta ima debata na manotong Allah yang tidak pernah berubah. Di sadatik kerong masalah keluarga naso akur amata dohot inatai alani ulaun amatai naso hea mabalas rohani amatai rakya amatai mula-ulaun tu hauma tu porlak manang tu ulaun na asing ia soholan dikode marhiteima saluhuk naro akka pacarian na pinapungupungun ni natay magubutido di pas suasaihon amatay amatope datung nahiaon marminggu alay dinas disaratiki naso terjuasa ikon marminggu ma amatay alaikum makatidakon haporsiao ma berena dong dapat hari minggu marminggu mamatay jala sulido memang akan naroi bah ngamar minggu bebana mau lihatin di namar jamita par jamitai apalato homa tu rohani amatay jamitai ay taringot tu holong nama siolonga di tonga-tonga ni keluarga di do par jamitai ikon jumono do hita makka holongi di tonga-tonga ni keluarga ta asa petaripar tu keluarga na asing jumono do ha holongata dirita asa petaripar holokta tuaka dongata jumolo do ha holongata hutatta tari parmahita tu hutan yakka dongata alai na prasiroho do hita nang patari parhon ha holongoni nang tuakka jolma na di portibion alani ido unang matong berengor rumah tanggai bagak dengan alai sesitong gadang mas pakudingan dang dus roha nasida dang manotong holong ni roha nasida dumula nasida siap permingguan di rutin nasida ma acara di jabu lau mangalio sipaingot tu berenai jala tung tarida tu situ tudo ha asingonna di nama ngaleon sipaingoti adunga tumuba idaon kohana jala dumula nasida sian jabu ni ibotona sian jabu ni berenai makatai ma amatai turil penai di dokma inang boru ni raja nami nunga tung mardosa ahu tuhok ala ni godang niak kana hubahen sugo ni roham ope marpagulahi ma roham midah mulai sonari hupau bape pangalahokku iko burjuna maahu jala burjuna maahu mulaulau mulai matong lam burju amatai lam di pataridaho maha amauna doho tanggung jawabna dina mangula akka ulauni alani pola do dido amatai anggo minggu naro ikorak maronan majo kita mangalang natabu majo kita
dapat mati kina ari paronanan borhak manasida pola reko 2 kilometer nasida mardalan sahak manasida dionan mangalak si panganon datamu jala mulak muse nasida marmotor muse sahudulan jala diuruti nasida ma pardalan nasida duktua nasida siam motore disi tarida ma sahira nong manol solido idao amatai jala di ibana ma di tongad dalani ala lang no dari komardala do sira ope boru raja nami ikut dengan ma pangalahokku naso tupa be arsahakku ho jala ikon hokopokku ho manangah hape namasa molo arong neng mamulgak ho ikut jumolo maahu mangadopi sa jolo mati piau baru be asa tarhahu ni manang ngiseo na pasti ngulukku ikon hokok do alang ita buli pakateo ni nung ngadabo ingana mabuati duktur manasida siam motori dalam manasida manopo bagas nasida si 2 kilometeri HP di persitongan di dalani naso panagaman topu marogopun naing mamulga nasida alai laos di sido dung rogo puli laos di sido nang secara spontan do matol lari jalan semajaki me banget usadahau nama cetibu jalan nama sebarga ala yang gue inatai laos di si manang pingsan ma inatai di pajolok 25 tu inatai jala saya ditatap-tatap amatai masian kawi saya di pajolok 20 tu inatai ro amatai madok manoy di dok boha manoy hehon na manoy manoy di husipo 20 tu inatai saya sosoni mahata ni amatai di bagasa rohana alani lao magupulidang di hahua inatai turun me bana alenu ngamau li bana turun habis ketika majak kiti bana tuhawi soi nama hatok ma alai lau turun li bana soi nama maula alanido turun me bana siap kawi disungguli ma ripenai sedok ma duho sedi naibana ma turi penai sedi hutur ma asa hatok sadar ai pingsan do inatai dungi humusor menatai sadar menatai Roma amatai ayah hadi dok gopulito ayah hadi husipo gopulito longang ma inatai ayah hanu tutu di husipo gopulito au ay dangadong ay dangi boto ibana namasa ay pingsad do ibana alay malodo inatai di karang ibana maalus duksa di sosak amatai madok ayah hanu di dok gopulito ayah hanu di husipo gopulito di dok amat inatai ma tu amatai amang siadopan mada yang gona hinusipon ni gopuli tuau yang gona hinatahon ni gopuli tuau oddo hatana may dokoma kusipusik ni gopuli tuau didok matuau holak kata do dia matabe di tasaluna na hinaholongan hobar tu topik di mingguta debatana manotong laos di sino nang tabereng maso dia amatai na kaning yang gohatana madok hokopon na do inatai ape na masa jala ikko perjuno di bara mate baru pe asa bui hahon di manangaha inatanay dang manotong hata ni amatai dang manotong persitutuon ni amatai holarro na kaning gopuli pitor miberro sudi dihita salukna na hinaholongan gawe poda si paingok mon debata ima debata sian mula ni mulana jalan sahat tu saliling na dakya muba khot doi manot tong doi ibana do debata naso mula naso marujung dia adalah Allah yang omega alfa dan omega hatan debata hatana hinatahon debata dakya muba manang mose hot jala manot tong doi jala molo didok debata marhiti hatana saut ikko pasauton ni debata doi jala molo didok debata sip ikko sip doi songon na pinatupan ni Tuhan Yesus di tikiro halisuksung na marparau nasida dang adong boy manugang hatan debata molulun debata makkatai molulun debata makuri jala debata sadiri pe manotong jala komit do di hatana naong hinatahon nai wa surot hagogo debata hot jala manotong do rodi salilim ni lilem na dak kya di dok debata dang adong begugukku dang adong begugukku dang adong behuasokku enung ngamatua ngahacit gotikku
dak hiari do debata song ni ale justru i hatani jolma ni ngamatua au ai ngahati gotiku ngamarsahi tau i hatani jolma di ati penok kiari hatau urubakku maho alai dang manotong rohani jolmai lupa do ibana gabe gudang ma jolmai marsidalia ala dido debata ido haroroan di gogo ido haroroan di huaso jaladang mappasohotan ari-arina huaso na pedang mappasohotan gugu na pedang mappasohotan harajaon ni debata ima harajaon na manotong rodi saliling ni lilingna dang arong dabuy manuluk harajaon ni debata dang arong buy manuluk huaso ni debata dang arong nabuy manggatihon manang manikati hadebata on ni debata ay guru di ibana do saluhukna dari Portibion daktar hahuasoan ni manang ise waso ni debata sungguh dia peguguna di tonga-tonga ni Portibion dot tama hatan ni debata waso ni debata gugu ni debata harajaon ni debata dan masih tatapan itu hagogoon tuhaso dot hata ni jolma na di Portibion song datar surat di Yesaya 55 ayat sia songo tibbo ni langit sia tanaon songo ni matumibbo akadalaku sia dalam muna jala pikiraku sian pikiran munai namura lupa do yang go jolma di hatana namura lupa do jolma yang go diakka naung binaga bagahonna jala namura galido jolma jala mar tikido gugunang waso ni jolma nadi Portibion marhite minggu sadarion nunga tumpatar debata sian na manok palangit do hotan on rodi pangisina manotong sahatu tikion makka holongi hita naung binaga bagahon nai di patulus debatado hola debataro na tu manopa jumadihon nasa na adong di Portibion sian naso adong gabe adong jala debatado na tu jumadihon hola marhite-hite hatana majadi do salutna ala yang gojol mado hatana pesipata dang diingot ido ubahan molong jajina dang diulahon ibana gabe do ibana ma aido tahe arok kita marjaji bah aido tahe arok kudok songoni bah aido tahe ai sonari do HP boyno jolmai di hata ho sonari ale tokkinai nunga buba boyno hatai di jajio sonari ale tokkinai nunga diose ala yang kule bata dakya diose badanna dakya diose hatana hata naung di hata hondai di sido nang manotong dei di patupa debata di bagasan hatan debataro hakuasonna di bagasan hatan debataro jati dirina di bagasan hatan debataro nang hagogo onna jala di bagasan hatan debataro nang ha sangaponna los jolma pe di marhite-hite hatana di bana sangat marhite-hite hatana di bana nang dipuji akana di Portibion ala dido di bagasan padalanan ngului gabe olo masipata jolmai alarang manottok katana dang manottong nang guguna jala di sido nang dipatarida homa olo sipata gabe hatanai pajepol honibana olo gabe marhite-hite hatanai gabe gali ibana jala olo marhite-hite hatanai gabe lia ibana jala olo marhite-hite hatanai gabe paurakon ibana bui masa do alaniak kahaporsuhon hahaciton on gabe tubuh hata na hurang denggan hata pangiburuon hata pamurayon si Job alani porsuk ni parnia hapanna alani parir ni parnia hapanna alani pai ni parnia harapanna lam gali ibana jala hira nama deli ibana jala marhite-hite hatana pola didok di bidutulu ayat sada diburai ibana do ari hatu tubuna jala di ayat 10 sada pola do ibana buasa tung somate hiana usia bortian pitor laus tosma hosaku dung rua rau siap butuhane daina ala nima dihita saluna nahira holongan marhite-hite tulpukon dang arong natuk gogo ni si Job sa sitonga nunga matsay paren siyan hajol maun nunga buhira na madele ibana alay tabereng ma di Job biddu sia ayat 10 sahat rodi ayat napa 20 dang di luas ibana ahu humosa
lam dipagudang doa kasoro ni ariku tungsura naing mangasahon gugu iba gumugo do ibana tungsura mangasahon iba tungise mangaluhon ibana nang tungsura hapit toranau diriku pamangaku sadiri manoruyau nang tungsura botor rohaku pergedu doau anggo tudona disi nunga di patadoh ni bana be sasitongan munga hampir aro pemberontakan di bana alaya magogoku mangasah gogo ay naro ka gogoku gumugo do ibana ala dido buasa gabe di dok si Job jala buasa gabe di burai nang ari hatu tubuna marsahit ibana renge sahitna alai laus disido nang dang buai ibada umosa marsahit renge ibana alai sude keluarga madau siat ibana ripena pe madau sian ibana ale na pe narak na selaon madau sian ibana dino ibana natinon nai parsahiton nai ala nidusana muba banyan ibaha tuhas narosia nakka ale nai alani namasai si Job dohono mangolu si Job song partigor alai marsitaon ibana hira pardosa mangulu ibana son partigor marsitaol nibana hira pardosa ima namasa diturpukol jala iro nang napi nasahat natiluhasson dia ka ale nai dido ibana dido ale nai ala ni dosam dui ala ni pangalahob itu di bata muba mau lam hacit lam duduk lam ngiri lampai do parngoluoni hape moloro sahit narenge keluarga boy mana di kita ale pe boy mana di kita dang manottok kape na di portibion ale na di portibio pape dang manottong keluarga na di portibio pape dang manottong hola sada do na manottong di portibio songon topik ni mingguta ima debata na manottong Allah tidak berubah alani rengena gabe makatai masih Job di bagasar rohana pola di do ibana lawa do pakabicara dang sisi ibana mula kamu se Tuhan suduta dang dapot tahu ibana molo mangula ibana tukan utara dang dapot tatapok ibana molo martabuni ibana tukan dang sina gabe dang idokku lapatan narupani alani hacit alani parin ni parni hapana alani parsahiton na masai renge nunga golak be di beringi mana na masaon nunga golak be di beringi mana portibion nunga huluk be dang arong benda boy idon ni bana marhite mahamok karongan na hinaholongan marhite ha porsuhoni di rohani si Job naik tumibu alusan ni debata ibana di rohani si Job naik tibu malu ibana siap para sahitoni naik tibu sumuang ibana sumuang haguguna sumuang hahipasonna sumuang nang doh nasa na arong di bana asa di bering jolma tutu dang ala ni pangalahona dang ala ni dosa na itu debata kuban naroi adai asal tarida do parsihotona hatotongon ni haporsionna tu debata bue masa do parsurota pojot dia kapikirata nang rohatta gawe hira naung ditadikko debata kita hira na dau debata siak kita hira na suadong be debata moloro akasahik narenge manangaka pagujunane alani taigok ma dakya di tadikko debata hita dakya lupa debata dia kajajin naung jinat jihona dilabukta debata ido debata nang tadok Immanuel Allah beserta kita taigok ma Allah beserta kita manotong do debata madongani mangaramoti hita marhite-hite na dilabukta di bata ino ubahin na diboto dalatta ino ubahin na diboto dalan di si Job ino ubahin na diboto parsorion di si Job diboto salu dan aha namasa aha datadupi molidok di sada Korintus 10 ayat 10 holang pangujuran na patuk di jolma do naung mangonai Tuhamu haposa do debata dang loason na hamu ujunan lubi siya gugumuna ibana na parohot pangujunani laos ibana do ubahen hapatianna asa tattau kamu ido ngoduta di bagasa tikion di hinaboraknya ka parngulota tahati dakol song panidangion di si Job atik penak kubereng ibana alai yang ibana di boto do dalaku di boto do si taonokku jala si taonon natadopi hapor suhon natadopi molo tunggali kita diujiani alai tabereng ma songos sada sere
manaksada mas na dilala jala ditutung ibana tu api na manala mana tugaran na manala di sima nang lampa taridahon papitahon hasirion na be papitahon ha emason na be lausido nang molo pe ropang junan tu si job laho papitahon ha porsion na de patuguhon ha porsion na asalam pita ibana dibereng akkadongan na dibereng akkalialena nang songoni akkasibulis na mangujuni ibana jala dumpita siri lam tabba mahina argana jala molo dumpita nang ha porsion tay lam tabba nang argata diadopan ni debata lausido nang ngolisuk gabe lampitado ibana dukharua ibana sian pangujunane nama seuli jala dengan batutu molo gabe siradoti hatan debata hita atu pe di bagasan parsahiton di bagasan pardangolan di bagasan akka sitaonon molo tabereng si job di ayat 12 gabe gumodang do diradoti ibana hatan hinatahon di debata sian ibana mangaradoti hamuluan na ima alani haporsionna di situasi na renge ibana gumurang ibana mangaradoti akka ulau ni debata los jasa putu lupa hata sada dong gimana haputusan ni debata dang boy diganggu gugat hata no kinatahon debata molo di debata saut iko saut molo debata sip iko sip jala idonang Allah tidak bisa dipengaruhi oleh kekuatan apapun oleh siapapun molo naun di debata ikon saut song de nang kumalusang akalau molo di debata saut saut ala dido nang marhiti-hiti tu puton na manotong hatan ni batadang arong nabuy manugangi dangarong nabuy mga batisa ala debatado napuna portibion jala daktar hahuasoan ni huaso na di portibion ala dido dia manuaing hatan di batang kosau di bulanay di sido na pakatan di batado sibol sidok ay porsea jala jonope sidok tuho ala di pasu-pasu horo jala di lokoro arta tuiban alai ro debata di sido nang didok debatado tu si bolisi atong molosoni sahat tu tangamu ma ibana doh nasa na di ibana sian nasa agugum ma pasikor-sikor ibana papor supor ibana asa boto ommu alus barhite-hite akka si taunoni alanido dihita salu nana hira holonga barhite-hite jamiton na manutong debata di dongan debatado si juk dia kana masai jala ido nang di ayat 10 pitu dang magwaw atik pe hulom huida atik pe dang dibereng ibana di bata ala si tanon ale dang mago ibana atik pe hulom dibereng mana na masai alai dang gabe mago ibana ala dihukupi hagula puni ibana jala ido di hati dako di ibana do di bidu 10 sia ayat 25 ayat takas do huboto mangulu do si panguluau jala ibana parpuri jongjong di atas ni ala riba dihita salukna manotong debata madongani hita manotong debata mangurupi hita laos idu nang edeta nomor 262 ayat 3 dinatar sosa kau padau mapadelean si taonon na diau urupi au mamorsan pamonang autotong palapok rohaki parrohana holong bainakka dongaki laos idu nang hita pe tamama marsihohot manotong makkaporsiai debata ay ido nang nadidok na di Matius 5 ayat 10 martua mana pinaburu-buru ni hal alani hati gorani ay ido da sida do harajao ni debata nama dalat do hita di tu harajao ni debata nuaing nama dalat do hita ring di nama do piak kapar sorian habol na kapar sahiton alai la sisi hita manotong mahita song ni si jopi gumodang do hurado tiak kahata na rual siapa manganna sian hangul waktu sadiri manotong go debata madongani hita di parmudu-mudu jala di boto debata do salutna pardalanata di portibion amen moliate madiho Tuhan persejaran nama siargado on songon pardalaran ngulu ni sicup porsuk dia ibana ditadikon keluarga nang ale-ale na ibana pola gabi hirana madili satok kini ibana alai marhite-hite ha porsionna bui sumangu se ibana makka porseho jala di ha porsiai do marhite-hite turpukon gabi gumurang do ibana mangaramot yak kahatam mangulahu nak kahatam sian ibana mangaramot yak kahamuluanna patu pamahami Tuhan gabe siraduti hatami diragam niakka parngulun nami dilas ni roha nangakka arsa ni roha be
Pasu-pasu mahami saluhutna, pasu-pasu makaruas dihuriam, pargugui mahami saluhutna, homa nama dauni akka namar sahid di salutna karuas dihuriam, asal marhai pasok kami lahu manguduti akka ulon nami. Di bagasan Kristus Yesus martangiak kami Tuhan. Amin.